Than tha. My name is Jyoti Kera. Okay. School ke? Bangladesh Therapy. School lo. Bok bok pen chetu neli. Neli nanglitum aphan malom video nangkevanpi ta apor chelongle pin anlo. Lapen neli kam ta busy pik, lapen video ta selam apor ta chelongle, phone ta che-ot apor chelongle, phone che-ot apor chelonglo, video selam apor avedet. Lasi pinong vike puri sok kethap ta kepatang, sok rot ta ketang, pajalo lasi sab uchihek a-video keselam. Nanglitum ta neliphan hirjume kaiketa nangpidun tha, nang support dun tha neliphan, lapen neli ta mesen mesen a-video nanglitum aphan nangvanpipo. Pinong vike puri sok kethap kepatangpo, lasi jo pha-ok lo, bok bok pen si tunji, nong vike kecheng pen kejut nanglangdun thui no de ho. Phong dampo, pu nangklang tha. Pilo nong vike? Sekarkli. Nang aya u ya u podi. Sekarkli. An hong tun bom jo. Puri sok kethap ta patang. Lapen anke habit asit ta karkli. Tun lo. Bok bok pen chetunji. Ano angthin, ok kini, asonsi ketun lo. Pinong vike puri sok kethap kepatang lo. Sok kerot ta ketang, puri sok kethap ta ketang, pajalo. Sok kerot, puri sok kethap ha. Se ta karkli. Kolo. Ingbom ma? Ingbom beke. Di. Nangmen chethan tha ta. Nangmen chethan tha lo. Okay. Ko-an a-class lo? To tangte pinong vike la-ansi kangton lo, kadokave atum aphan ta dome thakme, lapen neli channel akimi lang pulote nanglitum subscribe tha, lapen like pitha, share tha, comment ta pitha, lapen like ke labang tengne ri ho, kadokave atum aphan ta nang support dunvek tha neliphan ta ho ansose. Lasi kadokave atum aphan ta good night.